Et salut à tous et à tous les amis, c'est Paul.it, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve sur du Fortnite Battle Royale et nous avons un nouveau mode qui est le mode renforcement. Donc le mode renforcement, on va le tester. Je vais vous montrer la boutique comme d'habitude. Je pense, honnêtement pour moi, c'est une des plus belles boutiques entre ça, feu d'artifice, entre ce skin, entre ça, ce rouleau, ce nouveau skin, entre cette fille et aussi avec Gage, avec aussi ça, ce sac à dos que j'aime bien, et Electro Shuffle. Ça, vraiment, je pense que c'est une des meilleures boutiques qui est sortie. Pour moi, c'est une des meilleures. Honnêtement. Donc, dites-le dans les commentaires si c'est une des meilleures ou pas pour vous. Mais moi, honnêtement, pour moi, ouais. Pour moi, oui. Enfin bon, mode renforcement, bouclier à gogo, donc évidemment. Alors on va prendre ça, le petit Sico. Alors, le pied du robot n'a pas avancé, à ce qu'on voit. Donc bouclier se cumule à l'infini. Ok, donc là on va aller à... On va aller... Neo Tilted. Allez hop, go. C'est parti, let's go. Alors. Voilà. Ouais, ben finalement on n'y va pas. Hein. Oh, on a le revolver. Oh, on va faire des carnages au revolver. Non mais gros, ça a lagué là. Direct là, ça a lagué. Direct. Direct là, ça a lagué. C'est pas grave. Je vais aller là, il y a un petit coffre. Il y a un mec en plus. Ah mince. C'est une blague. Merci. Non mais oh, c'était quoi cette blague là? J'arrivais même pas à viser. Je sais que je suis nul, mais quand même à ce point-là, non, hein, je pense pas. Hein. On va mettre ça juste comme ça. Hein. Alors. Juste un truc. Ouais, non, il y a rien. Putain, on dirait que je suis en build fight là, ça me stresse. Alors. Là, donc cette arme, on va la prendre, on va l'échanger contre le Siku. Parce que le Siku a que 6 balles, puisque c'est un Siku. Et il fait pas beaucoup de dégâts, je trouve. On collecte, on collecte. Voilà. Allez, go.
Alors, là, donc, il y a quoi? Ici, il y a quoi? Y a qui comme genre? Donc, en fait, si vous le saviez pas, il y a un canard qui a avancé, donc... Là, il a du shield. Non mais mec! Oh, la blague! Bon, bah d'accord, il va pas se cacher, le piège. La blague! Oh, j'y crois pas du tout. Déjà, au revolver, je l'avais touché, mais bon. Ok, il y a un autre mec. Ah, merci. Là, oui. Là encore, j'avais touché la tête, hein, je dis. Hein. Moi, j'avais visé la tête, ça a tiré à côté. Hein. Mais bon. En fait, le revolver, c'est une arme à demi-distance. Pas hyper loin. Ce mec, il était plus près. Non, mais gros... J'aurais dû prendre le pompe, en vrai. Hein. C'est vraiment stupide. Hein. I am trop stupide. Ça peut servir. Ça, on échange contre ça. Donc, regardez ce que ça va faire. Normalement, ça va faire quelque chose de très très bizarre. Voilà, ça met 50 sur 150. Et en plus, ça met en bleu. Donc voilà. Si vous ne le saviez pas. Y a personne. Hein. Putain, on dirait que ces cailloux ils deviennent de plus en plus gros, ça me stresse. Non mais... Par contre mec, je lui ai mis une sale balle dans la tête. Mec, t'as vu son pompe aussi? T'as vu son pompe? Oh, c'est pas possible. Putain mais... Oh, ça me stresse, ça me stresse. Pas de stress, y a point S. Je crois que je t'ai pas vu toi. Non mais... Ouais, il croit trop qu'il va se camoufler, le gars. Pas avec moi, mec. Pas avec moi. Hein. Pas avec moi. Hein. T'as la forme d'un skin, je te tire dessus, hein. C'est logique, hein. Crois pas que je suis mongol, hein, non plus. J'avais peut-être du mal à te voir parce que tu te camouflais un peu, mais un tout petit peu, tu vois. Je m'en fous, moi je reviens à la charge. Ah ouais? Voilà, hop, tu dégages. Mais c'est bon, quoi, wesh. Oh, oh mince. On va pouvoir se mettre bien, là. Oh là là, on se met bien. On se met tellement bien.
Voilà à quoi ça sert. Allez. Oh non. Ok, bon, celui-là, il était face, hein, je dis. Il était même un peu trop facile, je trouve. Ok, vas-y, vas-y. Allez, go, go, go. Là, on boit tout, là. Allez, allez. On boit tout, on boit tout. On boit tout. Il nous reste encore plein de popos. C'est parfait. Allez, allez. Faut qu'on ait au moins 1000 PV. On peut le faire. 1000 de shield. C'est possible. Hein. Allez. Non, je pense pas que là, on pourra... Mais en fait, je pense que c'est un truc avec des zones et tout. Oh là là. Oh, mec. Oh non. Ça... Oh, mais j'ai pas pu modifier, quoi. Mec, j'ai pas pu modifier. C'est quoi ce beans? J'ai pas pu modifier. Vas-y, vas-y, on en refait une. Non, mais c'est wow. C'est un truc de ouf. J'ai pas pu modifier. Genre, Type Game, il m'a dit, non, non, toi, tu modifies pas. Non, toi, tu restes là. Voilà, tu vas mourir de la zone, de la tempête. Non, tu restes là, voilà, tu restes là où t'es. Tu peux pas modifier, d'accord? Putain, mais c'est un truc de ouf. Du coup, on relance. On relance, du coup. Ok. Non, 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 tu bugs pas, s'il te plaît. D'accord, il y a une arme là-bas. Waouh. Donc là, on va aller à Fatal. Allez, hop. Go Fatal. Moi, j'y vais. Hop. Attends, c'est moi qui ai mis l'arme, là? Non. J'ai même pas regardé. C'est bizarre. Ok, il y a un coffre directement là. Ok. Prends des ressources. Voilà, juste un, mais c'est pas grave. D'où j'y suis? D'où j'y suis? Tiens, on tombe sur les 6 coups. Vas-y, allez. Ok, bon, on va prendre ça. Allez, hop. Allez, hop. Allez, hop.
Ok, il y a ça, il y a ça. Ah, mais... Putain, mais ça m'énerve, il y a des moments, ça construit alors que j'ai pas envie que ça aille là. Ok, on va boire ça. Allez, go, go, go. On va prendre les grenades à onde de choc. On y va, go, go, go. Peut-être qu'on va se faire éclater, mais c'est pas grave. Moi, j'y vais. Je suis un combattant, moi. Allez, on y va, go, go, go. Je suis un combattant, moi. Un combattant qui met du temps à construire, mais un combattant quand même. Non mais mec, j'ai tiré là. Mais putain, mais c'est pas possible. Mais mec, j'ai tiré quoi. Ça m'énerve. M'énerve, j'ai tiré. Attends, je reviens. M'énerve, j'ai tiré. Putain, me casse les... Oh. Oh. Mais c'est trop gentil ça. Fallait pas se gêner, celui qui a laissé cette arme-là. Oh. Ok, il y a la banane. Et la banane. Bon, après, je sais pas viser. Oh, il y avait 2 bananes. Et il m'a explosé par contre. Je sais pas qui c'est, mais il m'a explosé. Il a explosé mes morts. Il m'a explosé mes morts et toute ma famille. Non, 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 non. Ok, il y a un mec là. Il va m'avoir aussi. J'ai 0 kill. C'est un truc de ouf. Putain, mais que je suis nul à ce point-là. Ah. Ah, merci. Mais mec, j'y arrive pas en ce moment. Bon, là, c'est toujours un troll. Putain, faut que je modifie mes trucs. Ouais, ça va aller un peu mieux. Je pense que ça change pas grand-chose, mais bon. Toucher. Ok, enfonce, enfonce. Ouais, non, que 37. Mec, putain, mais j'en ai trop marre, j'en ai trop marre. J'en ai trop marre. J'en ai marre, j'en ai marre, j'en ai marre. En fait, moi, je veux rusher, sauf que, en fait, j'ai pas le niveau, alors que si... Pas parce que je fais un switch que voilà, quoi.
Mais mec! Oh, j'ai cru qu'il allait me laser. J'ai cru qu'il allait me laser. Hein. Honnêtement, je vais pas me le cacher, j'ai cru. Par contre, ça m'énerve parce que ça lag de ouf. Ça bug. La caméra, là. La cam, elle bug. Gros, c'est flou de ouf, ça m'énerve. Oh, mec, on va avoir 500 de PV? Non. Eh ben si. Attendez, d'abord je vais faire ça parce que si le mec il me met des trucs de chute, je suis un peu dans la mouise. On va se mettre bien, on va se mettre bien. Vite. Oh, et j'ai pris tellement cher. Mais arrêtez d'être tous sur moi là, vous me focus là. Oh, c'est bon, j'en ai eu un. T'aurais pu m'en mettre? L'autre il doit... Ah mais il y a encore un fight là. Oh tu me l'as mise. C'est un truc de ouf. Ok, je reprends du shield. Go, go, go. Il reste plus que 7 personnes là. Non mais gros, mais... Putain! Ça me saoule. Gros, j'ai pas de shoot, ça m'énerve. Non!
Voilà, donc tout va bien. Tout va bien. Bon, on va faire une section. Allez hop. Ce mode est bien, mais il est saoulant. Quand tu perds, il est très saoulant. C'est un gars, je voudrais trop l'acheter avec elle là et avec lui là. En vrai, je pourrais, j'ai juste à mettre de l'argent. Mais après, mes parents ils sont pas d'accord, donc voilà. Je ne ferai pas ça. Voilà. Je suis un pigeon, mais ça doit s'arrêter, tu vois. Ça doit s'arrêter. C'est chiant quand la caméra fait ça. Très très chiant. Le truc en plus, c'est que tu peux pas lutter à ça. Ah bah si. Tout à l'heure, je n'ai pas du tout ragé. Hein. C'était pas du tout de la rage, ça. Genre, ça le casse, non mais mec. Bon, c'est pas grave. Là, on va aller à Fatal. Si vous n'êtes pas d'accord, c'est pareil. On a Ninja avec nous, attention. En plus, il parle. Oh putain, c'est en espagnol. Oh là là. Oula. Ok, on a du shield. Ah non. Ok, un petit pistolet, ça sert à rien. Ça sert juste à se défendre de que dalle. Bon, après, si... Ok, donc on va prendre ça encore. Ok. Il y a une mode 2000 là. Oh. Je suis un Bambi, moi. Ok. Ok, go, go, let's go. Oh, mais gros! Ça a lagué! Mais, putain, mais... À chaque fois que je rencontre un adversaire, ça lag. S'il te plaît, les mecs, vous pouvez me réa, s'il vous plaît. Tu peux prendre ma... Oh là là, c'est un pur Bambi. Ce mec est un Bambi, un truc de ouf. Il met ça au calme, il se prend une balle de slime, c'est pareil. Bon, c'est pas grave, je vais pas commenter. Hein. S'il te plaît, tu peux prendre ma carte. Pas celle-là, l'autre. Celle-là, tu t'en fous, non, c'est bon. Non, s'il te plaît. Tu peux la prendre, s'il te plaît. Qu'est-ce que je fais, moi? Mais mec, il est à découvert de partout. Il est... Oh, il est... Oh. Ouais, non, mais mec, non, mais mec. C'est moi, il n'y a que des pistolets. Il y avait que des pistolets à Fatal. Hein. Oh là là. On a vu mes doigts. Oui, effectivement. Et là, on voit ma main. Oui, effectivement. On va faire...
Ça fait quoi si on fait mode créatif? Attends, je vais voir s'il y a... Ouais, non, il y a personne. Ouais. Vas-y, attends, on va y aller juste comme ça pour voir. Ça se trouve, on peut faire quelque chose. Donc, c'est parfait. Je ne parle pas. Oui, je ne parle pas. Oh là là, c'est en train de... Oh non. Est-ce que vous voyez mon taux de ping en haut? Non, vous ne le voyez pas. Là, vous le voyez. Vous voyez tous ces traits rouges? Ben, c'est pas bon signe. C'est quoi ça? Propent Stray Lake. Ça, c'est quoi? Fruit Saver. Ça. Slash OK. Les autres là-bas, c'est quoi? OK. Et ça? OK. Ouais, non, en fait, vous voyez. Alors moi, j'ai créé une île, un défi double. C'est parfait. Vous me direz dans les commentaires si cette île, elle vous plaît ou pas. Si vous voulez la tester, il n'y a pas de problème. Hein. Vous m'ajoutez un ami et puis voilà. Vous m'ajoutez un ami, après vous dites dans les commentaires qui vous êtes et tout. Enfin, c'est quoi votre pseudo, tout ça. Et après, je vous accepte. Donc, let's go. C'est parti. Alors. Ouais, non, mais c'est normal parce que la mémoire consommée, elle est gigantesque. Oh, j'ai 1100 de ping. Oh. Ah non, c'est bon, c'est redescendu à 47. Oh, j'ai vu le jeu défiler, tu vois. Je me suis dit, ouais, non. Après 3 secondes de retard, ouais, non. Après, c'est mort. Heureusement. Mon île, lancer la partie. Ok, 56 de ping, ça va. Oh là là, mec, j'ai tellement chaud. Ok, go, c'est parti. Donc, défi double, c'est très simple. Tu vas là, donc tu fais ça. Moi, je connais par cœur ma map, puisque c'est ma map. C'est moi qui l'ai créée. Donc voilà, c'est normal. Donc là, hop, on esquive ça. Hop, hop. Hop, là, il y a un piège. Hop. Voilà. Donc là, vous prenez soit ça, soit ça. Donc moi, je vais aller là, tout simplement. Voilà. Ah oui, c'est vrai. Oui, non, mais oui, j'ai oublié le piège. C'est vrai. Ça fait longtemps que j'ai pas fait. Donc voilà. Là, une fois arrivé là, ok, donc ça, c'est normal. Donc là, ça sert strictement à rien. Donc ça, c'est en fait, c'est pour observer les autres joueurs. Voilà, si la map n'est pas trop endommagée ou quoi. Enfin, bon, bref. Alors du coup, ça ne sert strictement à rien. Voilà. Hop là. Tout ce qui ne te faille pas faire. Donc là, il y a un petit bug hein, au niveau... voilà quoi, hein, c'est... On dirait que c'est brodé. C'est vraiment bizarre. Allez, casse-toi, casse-toi, casse-toi. Voilà, merci. Ok, ça continue. Hop, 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 hop. Mais c'est pas possible. C'est moi, j'arriverai pas à passer. J'adore brain les pièges, j'adore. Ok, c'est bon. Ok, c'est bon. Ah, ok, c'est pas bon. Ta la la. Ta la la, c'est pas bon ça. Ça, c'est la partie complexe du mode. Ok. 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 Donc la partie complexe, elle est pas encore passée parce que c'est pas fini. Donc là, en fait, ça s'est cassé. C'était quoi ce bruit? On aurait dit le monstre, les mecs. C'était le monstre. Arrête. Oh, c'était le monstre. Mais non. Attends, attends, je vais voir ça tout à l'heure, là. Ah, mais putain, mais... Bon sang, plutôt. Désolé pour un gros mot.
Donc là, c'est la partie la plus difficile. Voilà, pourquoi. Donc en fait, le grappin ne sert strictement à rien. Par contre, il y avait un bruit. Attends, non, non. Attends. Attends, j'arrête le mode. Non, parce que là, le bruit... Attends, le bruit qu'il y a eu... Il y a eu un... C'était hyper chelou, wesh. Imitation totalement fausse. C'était hyper chelou, quoi. Mec, c'est le monstre. Ouais, ouais, s'il te plaît, ouais, s'il te plaît. Vas-y, attends. Attends, c'était moi ou c'était le monstre? Dis-moi que c'était le monstre, s'il te plaît. Dis-moi que c'était le monstre. J'ai trop envie de le voir. Ça, c'est comme d'hab, hein. Vous le savez. Attends, on va voir ça de plus haut. De plus haut. Attends, ça se trouve, c'est là-bas. Mec, si c'est le monstre. Oh là là. Je rêve de le rencontrer. Hein. Je voudrais trop un autographe de lui. Hein. Sérieusement. Ok, je pense qu'on va faire le glitch. On va faire le glitch. Alors, on va faire le glitch. Oh, ils ont rajouté Paradise. Ah, j'avais pas vu ça. On va faire le glitch plaque de réapparition. Réapparaître. Oh, mec, je voudrais trop que ce soit lui. Je voudrais trop que ce soit lui, wesh. Vas-y, si. What? Ah bah ouais, il y en a d'autres, c'est vrai. Attends, on va refaire réapparaître. A cassé sa pipe. Il a cassé sa pipe. Ok, bon. Ben on va faire sur une autre... Ah ouais, non mais attends. Attends, je vais casser ça et on va aller sur mon autre île. L'île de glitch. D'accord, ça ramène du bois. D'accord. Enfin, plutôt de la pierre. Ok, d'accord. On va casser ça. C'est moi ou je peux pas casser? Bon, c'est pas grave. Hein. Wow, attends. Ah bah non, on peut pas construire, hein, c'est évident. Le monstre, il peut être où? Attends, il est quelle heure? 40. C'est arrivé à 9h30, le truc. Je pense. Retourner à l'accueil. Oui, effectivement, je veux retourner à l'accueil. Je sais pas si vous l'avez entendu, le bruit. Ça se trouve, il n'y avait pas de bruit et j'hallucine. Oh, si c'est ça, je suis trop deg. Si c'est ça, je suis trop deg. J'hallucine, quoi, carrément, maintenant. On va y aller doucement et sûrement. Ok. Ah oui, c'est ok, c'est bon. Je me rappelle, oui. Donc là. Écoutez, on va faire le tour de l'île. Oh. Mais j'ai pas rêvé quand même. J'ai pas halluciné.
Ok, c'est vrai. Ok, normalement ça le fait là. On n'a pas le portable, mais on l'a quand même. Allez. Ouais, c'est bon. Il peut être où? Bon, je pense que ça va mettre beaucoup de temps à chercher, à trouver. Donc, voilà. Je pense que ça va être la fin de cette vidéo. Je vais en refaire une sur ça. En tout cas, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, à liker cette vidéo et à la partager. Et ajouter les commentaires que je vous ai dit. Ça serait très sympa. Sur ce, c'était Paul.8.